sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umaymang ted-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. May samanan a naimbag ken nagasat nga aldaw kada kayo amin papagayam. Ti surat nga intay kan biagita ket impatulod ni pagayam tayo a Femia, manipod probinsya ti Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sakbay ti amin kablaawan kamanpay iti naragsak ken bendisyon nga aldaw. Kastameten kadagiti mangbukbukal kadagiti agkakapintas a drama nga ingka ipatpatangatang ditoy YouTube. Mairaman meten dagiti padak a naayat a dumdumngeg ditoy programam. Nakapagsurat akmet gaputa kayat ko nga ibinglay ti nagbalin a padas ko. Ket sapay kuma tamapili yumet nga idrama. Ilinged na kumalatan itinagan a Femia. Narigat ti adda akasasaad mi iti biag. 5 kami nga agkakabsat ket siak ti may 3. Saan a nakaadal dagiti dadakkel mi isu nga awan met nga rod na talged a trabaho da. Ngem uray no kasta nagaget damet a mapan makitagteged. Uray makuna asang kasapul sang kasakmul laeng ti mabirbirukan da at least nagrigatan ken nagapu iti nalinis a trabaho ti pangbibiyag da kada kami nga agkakabsat. Nagsardengak iti panagadal ko gapu ta marigatan kano dagiti dadakkel mi amang isakad iti panagadal mi nang runa idi addan iti kolehiyo ti 2 kakabsat ko. Hapag gustumat nga inawis nak idi ti kasinsin ko amapan makitegged ijay syudad. Uray didak kayat apalubusan dagiti dadakkel ko, inpilit ko ti kayat ko. Gapu ta kayat ko ket ngarud ti makaurnong tapno maituloy ko ti agadal. Nagdesisyonak asisyak ket pinanawak ti pamilyak. Awan nga rodan na aramidan da no di ti mangpalubos metlaeng kanyak. Ditoy ko nga rodan arugyan ti agsalaysay. Apay akasta tilang amyoli. Nakalidliday ka mat. Kasano, kat pagsardengan nakmeten nga agadal ni nanang. Anya? Ay, no kasta. Agpada tangarudan insan. Kahit mo asawan, agsardeng ka nga agadal insan? Wen insan, saan ka nung aminan akabailan dananang kantata nga isakad ti panagadal mi. Nang runa kat addan iti kolehiyo ni Manang Vina ka ni Manong Philip. Urayak pa'y kano makaturpos da. Taisudan tumat ti mang paadal kanya. Anya nga tanong trabaho ta? Ha? Sa dino? Ada ka di amom amabalinta pagtrabahuan, insan? Ada, insan. Idi pa'y lang agay ayab ti gayem ko iti pagtrabahuan na. Nagdakil ka no ti sweldo ijay. Nang runa no ada overtime. Anya kay matatrabaho day ta, insan? Singer ken dancer iti may sa karaoke bar. Kahit mo ti sumurot? Anya? Insan, kabailan ta nga taaya day ta trabaho? Ay na, masigurado akabailan ta insan. Laban lang, para sa kinabukasan. Sabagay. Sige insan, sumurot ak ngarud ken ka. Ay ti saludsud, palubusan na kangata ni auntie kani uncle? Makaamuditan insan. Ibagak tulatan ang agtrabaho ta iti may sa pabrika wano kumpanya. Okay nga rod insan. Sikat ti makamo. Ibagak nga rod iti gayem ko tadwa ta mapan. Sige matan atatang. Palubusan dakon.
Pinalubusan naklang arudan ni nanang. Ita, da kayo matisa namang palubos kanya. Femya anak ko, ubing kabay. Nakad-adayo ti kunam apapalam. Awan rumba nga pagdanagam tatang. Balasang akon. Kabailak ti bagik. Kan ba isa? Kadwak matinsan Yuli? Ang manak ko. Tatang, agurno nga klang iti pagadal ko. Kan tapno matulungan kayo matlaang akadag iti masapsapul dito'y balay. Wen, adak di anak ko. Ang agduma tibiyang iya syudad kan dito'y probinsya. Apay no, dito'y kalaangan ayan tayo ang makitigad. Iti kasta, saan ka na pumanaw pa'y? At umagkat ti mabalin mo apagtrabahuan dito'y lugar tayo. Adungag paiso tatang, ang basit mati sweldo. Iso na saysayat matlaang no ijaya kung syudad nga agtrabaho. Sigun kiniin sa niyoli, dakkel ka no ti sweldo ijay. Sabali pa'y ka no ti bayad no ag-overtime ka. Anyangay ka na ti trabaho yung asirkin nyo ijay. Ay ikwa tatang, may sa ka no matakumpanya. Kumpanya te. Kumpanya ka no iti cellphone tatang. Wan, dahil nga Samsung brand ti cellphone. Iso ti pagtrabahuan mi ijay syudad tatang. Kasalungan agtrabaho kayo ijay. Saan kayo pa'y mo't anakal pa si ti matagadal yaw. Apay awatin da kayo aya ijay. Gayam nga miniyoli ti may sa kadagiti manager ijay tatang. Iso kabailan na kami kano nga isarag. Iso palubusan dak ka din tatang, pangaasiyo. Sika ang arudan ako. Agad ang nagkakumangaruda ka na yun ijay. Kanayunim to kumati umawag wag. Imbaglaengen, taas si dagti boarding house ta iti resto para pagtrap-trabahuan tanya. Wan nga rod insan. Angam talaga ka di akastoy kakiting ti palda sota. Sigurado ang umato pa'y daytoy nagtugaw ta. Daytoy blouse ta ni. Kita makit-kita matan ti kararuata dito'y sota ita. Ay, anya ka di insan. Talaga ka wakas ta. Kandi mat ko na pa ni mamita masapula na poskul ti make-up. Tapno sana basta maikat. Ay, kano danda ni Jakon may lasin ti rupak kapo iti kinapuskol ti make-up ko. Ay, na-carry lang yan. Iti kasta, saan da tanto na malasin no awan ton make-up ta? Sa bagay matkiti Ay, insan. partakan ta ti magna. Ang mga nawala daw ta. Sa my first night ta ita. Ang mga no agungat ni mamita. Ay, grabe. Nagsakitan dagiti sakak. Nakangat-ngatumat nga mintoy heels ti sandal ta. Ay, wan nga rod. Imbaglangan tanang itugot ang iti chinelas ta. Ay, kas naunay abanog ko insan. Makasisirap dagiti silaw iti bar. Nagpudot iti kodil. Sakit nakapigpig sa TV joke. Ano ka ba? Umuna pa ilang aldaw ta. Patsyak, mairuan tan tumad lang insan. No di mo mat ngamin imbaga, JRO gayam ti agbalin at trabaho ta iti bar. Kunak man no singer kan dancer. Ay na, parehas din lang yan. No ibaga ti ka table mo nga kanta ka. And go! Kanta ka! No ibaga na nga agsala ka. O di agsala kayo. Nalakalang mo dayta saan ka di? Sa bagay, one matkit di easy money ko naman. Yes! Ano fa? Nakukuha lang naman yan sa kwentuhan. Tapos, datong na. Kitam! Kasla saan ka na bakante itay? Nagsasarunod iti customer mo. Wan nga rod. Matulog tan. Iti kasta, makaina natamutan. Kat ada pamigsatang ag-duty inton bigat. Kumusta mga tandyanak tabakay? Apay, saan ka di pa mawawag? Kat no kaaw-awag na lang itay. Apag hustumat ang nagpakada ay di sumangpet kalakay. Kastaya. Kahit kumusta ngay ka no ti trabaho na. Nasaya at matlaing ka day ti kasasaad na ijay. Nasaya at mat ka no lakay.
Sigun ken kwa na night duty da kano iti kumpanya pag trabahuan da ka ni Ulysses. Nasingpet-met kano ti busda. Naigay, nasayat nga ron ano kasta bagay. Ang sigurado ka kasi mapagtalkan ti bakla ka na nga. Amangan mo no, agul-ulbot na lang. Saan mo't siguro lakay? Nasingpet-met ni Ulysses. Amok adi na isagmak ti kasinsin na. Ay, kasi madyanak na bakit. Nasa papiman alapan na kitagag. Ay, un nga rod lakay. Ang saan na bale? Paawidan tanto matlaang ni Femia inton makalpas ni Vina iti kolehiyo. Iti kasta, ituloy na ti agadal. Ay, wala bakit. Ikarigatan ta pagadalan da kita anak ta. Ngamen, isula ang ti maipatawid ta kadakwada. Oy, girl. Apa insan? Kailiw naktulakit di bakla. Apay, sa dino ti papanam? Malagip mo ti businessman aka-table ko di rabi. Yes. Kaya't kano nga iyawid. Oh, kaya't imanugot ka insan. Siyempre igatangan na kano iti balay iti maisa subdivision. Ada katulong, ada driver, kan sustentuan nak iti binolan. Oh, apay kitin nga nyagkad-kadak insan. Sa bagay, ay na, mapapasana ul na lang ake sa'yo. Angam, oy, agan anad ka ijay, di kag pangado ang mga awag kanya. If there's a problem, yes? Wen, insan, kat agyaman ak unay. Ay na, awan na nyaman na insan. Siyak tinangawis ken ka ditoy. Iso akargo ka. Sigurado asyak ti papasulan da auntie ken uncle na dadaka sa mapasama ken ka. Iso a doble panaganad kumawe. Alawanan. O sige, patuloy kon insan. Napintas sakit di ti apit ita alakay. Nagpipintas kan nagdadakkel ti dawa dagiti pagay tayo. Huwag nga rin bagay. Sapay gumaat, awan pa iti sumangpit a bagyaw, sakbay ti panag-aapay. Iti kasta, sana madadahil lagi ti mula tayo. Uwan nga rod lakay. Napintas mo lang ti panagdakkel lagi ti mula tayo ama isken manay. Iso apat kek, saan tayo amalugi itatawag? Naku namon lakay. Pagyamanan tayo unay ti Diyos. Ngamen, uray kasano arigat ti panagbiag tayo, iturturong na matlat ta tinapintas nga apit tayo. Wen, bakit? Umdas masiguro na pag-tuition dagiti anak ta, ti mapaglakwan tayo kadagito? Ay, wen alakay. Subsobra pay. Ay, wen gayam. Nag-text ni Femia. Agpawit ka numanan inton bigat. Ay, nagsweldo siguro iso nga agpawit manay. Mabalin akasta lakay. Dakkel mo ta katulungan ta ni Femia bakit? Nangrona ka dagiti masapsapul iyay balay. Ken para iti panagadal dagiti talupay nga adi na. Wen nga rod. Imbaglangan ko nam tananakam di anak ta. Punta tayo tabakay. Ibagam kinkwa na. Tadi na ipawit amin di kwarta na. Masapul nga gurnong mo't iti kasta, may tuloy na mo't laang tagadal. Insan Femia, ada ka mat. Anya oras ka asimang pat? Kasangsangpet ko launay insan. Oy, nagadumatibag nga awit mo. Apay, awan kayo iti businessman? Kasano? Adamat gayam sakit ti asawa na cancer. Masapol amapan na ipaagas ija US. Ay, ganun? Ay, gusto lang nga rin nagsubli ka insan. Kumusta mat nga tinagbalin a biyag mo, iti poder ta dya businessman? Ay, kat buhay doon niya, insan. Nag-enjoy akidi kasta unay. Ay, talaga? When insan, no bumangon iti agsapa, nakasaganan ti makan. Ada aglaba kan agplancha iti badok. No kayat kumati shopping, ada naka-standby a driver. Iti do alawas akadak ijay, nagdakkel ti urnong ko sika, kan nakapawitak pa ija balay. Ay, sana all. Congratulations!
Oh, kasano? Sumra kamit lang nga rod inton rabi Jepal. Ay, katwan masapul at tuloy-tuloy ti biro ko anya. Jakmat kaya't maibos ti urnong ko Ay! Well, tama ka, insan. Ay, Femia, itay nakapay amat-matmatan dyan naka-table mo, oh? Wan nga rod insan. Ay, adan sakit di plano na amang yawid kan ka. Anya? Anya ka no ti trabaho na. Balo insan. Aday jay abroad dagiti anak na. Malaksid iti dayta. Pensyonado. Ay na! Jackpot ka man nga, Ruda! Ay, kwarta man nun! Oh, insan, aging impake ka man nun. Naku namon insan. Kasangsangpet ko laang. Igarahi dakmanan. Ay, di ko na mabalo idirabi ti mangigarahe kan ka, insan. Saan insan? Jay si marunukan ko na. Jay nga'y politiko. Ay, hala. Saan ka nga delikado iti day, Jay? Saan mat siguro? Kan may sa. Mabalinak mat apumanaw anytime. Siyak pa iti ko nam. Ay, na insan, agan anat kawan. Medyo narigati ma-involve ka digiti politiko. Don't worry, insan. I can manage. Ay, uray saan kan san asumurot iti daya politiko, insan. Ay, nasyak ti madandanagan iti kastangar aramidem. Awan rumba nga pagdanagam bakla. Kabailak ti bagik kunakmanan. Okay? So magmamanula ang inabulan ti palabsag, agturpusan ni Vina iti kolehiyo. Wan nga raw lakay. Kamaudyanan na, agturpos matlangan ti inaunang anak ta. Andiyan nga tanu paawid mo ni Femia bakit? Ha, ni apay kumalakay. Tapno makaisaganan kadagiti masapsapol na para iti panaginroll na inton umay pa nagsasarag. Ang adapay mo't ni Philip apagad-adalan ta iti kolehiyo. Kinabailan tamot a pinaggidan ni Vina ken Philip. Iso amamate akabailan tamot laang apaggidanan ni Philip ken Femia iti kolehiyo. Sa nabalik, tabulan laang iti palabsang, agturpos batin ni Philip. Sa bagay matkit di alakay. Ken may sa, adama sigurong urnong tanak ta. Dua taon mo na sana nagaw-awag. Sa bagay, dakkel mo't ngagpaiso ti ipaw-pawit na. Iso apatsak nga damat siguro nawadwad nga urnong di anak ta. Mabaling akas ta bakay. Iso nga awagam ni Femia. Kat ibagam ken kwa na tinagsaritaan ta. Ay na, medyo nabayagmat adita nakit-kita, insan Uy, fresh na fresh. Siyempre insan. Ay, kumusta kayo ka ni Mr. Politiko? Da kayo pa'y? Awanan insan. Nagsina kami. Kasinsina mi lang di na panabulan. Ay, ganun. Kat, agsubli ka manan iti bar? Wan insan. Ang amasan pa'y nga ita. Planok ti agawi di jay probinsya. Tadamat basit nga urnong ko. Iso nga agawi dakpay laang. Kasangay ni tatang into numaya lawas. Kat planok nga igatangan iti tricycle. Iti kasta, adao sa rinda nga agpasada. No kas jay nga awan trabaho na iti talon. Ay, wow! Bongganes! Ikakmat ni nanang iti kwarta Pagpuunan na, tapno makapatakder iti uray basit sari-sari store. Iti kasta, adamat pangalaan da iti usaran da iti inaldaw. Ay na, sigurado amaragsakan da auntie ken uncle, insan. Wen insan? Ket, agtalinaad ka di apalimet, ti maipapan iti trabaho ta. Wen no ipudnungon ka da kwada. Awan panggap ko amang ibaga, insan. Sigurado nga min apagawiden dak no bilang laeng. Okay. Oy, girl, tanagam nga ro ti agargaraw into nagawid ka Iti kasta, sada ka madlaw. No problem, insan Yoli. Amok ti aramidak.
Ay na, ang yaman ng unay Femia anak ko. Takkel at tulong dahito ya tricycle para itiinal daw masapsapol dito balay. Awan anyaman na tatang. Sagot ko kada kayo dayta para iti umadanin akasangay yung. Uray siyak anak ko, agyaman akmed. No saan agapukin ka, sa anak ang makapatakder iti sari-sari store. Awan anyaman na nanang. Para kada kayo amin dagita. Ang anak, kasanong ti panagadal mo no kung nagsubli ka mo laing ijay syudad. Wan nga agpay Sofemia, di mo ibaga adi kan agtuloy nga agadal. Ha? Ay, kwa, nanang, tatang. Kasla masadutak matan nga agadal. Anya? Ha? Kasla namin pinsan matan na napukaw ti interes ko nga giskwela. Ang anak ko, masayasayat mo laing no da maturpos mo a kurso. Iti kasta, at anto man may pagpanakal mo Pudno ti kino na ti amam Femia. Kan may sa, isulaang ti maipatawid mi kada kayo. Iso arumbang na laang ay tuloy mo ti agadal, anak ko. Uray nakaadal ka no awan mat trabaho. Awan mat lang. Uray awan adal mo no nalaing ka dumiskarte. Lamang ka kadagiti di adal. Ha? Pimya. Inyat orasan insan. Ay, agsapan kasangsangpot ko ngamin. Anya? No kasta, diretso titurog ko iti nagpatnag. Diya ako nakastrak. Sayang ti may sarabi eh. Apay adi nakriniing insan. Ay na, narnakan ka ititurog insan. Kandimat ko na, ama di ti bagbagim. Ay, awan nga rod insan. No ngayon kagpa-doktor. Okay aklang insan. Kurang lang siguro ititurog da ito eh. Manungal dawan ti kasta marikrik na. No saan ka maulaw, makasarsarwa ka. Oy, ama ano sa bali daytan Ay, no saan pa lang pumipya itangag malam. Mapana kon iti doktor inton bigat. Ay, insan Yoli. Apa kasta tilangan. Kumusta ti check up mo Masikugang. Anya? Sino iti amana insan? Tsaka mo insan. Iti kinaduda. Tsaka na mo no sino kadakwada. Hala, anyang iti plano mita? Agawid ak pailang ija probinsya. Ijayak pailang aging nga ipas ngay kutin inawag. Agsubli ak tong apaman na makapas ngaya. Kaya't masawan, agsublikan tupay iti kasto a klase iti trabaho, uri adanton anak mo? Wen pangalak ngay kumay iti pangbiag ko iti anak ko, no sanak nga agsubli insan. Ala, anyan tong iti ibagam kada uncle kan auntie. Saan ka nga agdanag? Saan ka may raman? Siya kung ti makaam mo insan. Nanang, da kayo pailangan ko matimakam mo ka ni Junjun ha? Ay, talaga ka di kan malapdan anak ko. Nanang, masapul nga agtrabaho ak. Iti kasta, ada pang biyag ko iti anak ko. Adda akon dita Femia. Ang mabalin mo't adi kan umadayo. Adu mo't ti mabalin mo apagtrabahuan ditoy. Kan may sa adda mo't to'y sari-sari store. Kan tay tricycle. Umanay mo't siguron dayta amang biyag kada tayo. Saan nanang? Para kada kayo dayta. Kan may sa, aging ga akabaulak pa iti agtrabaho. Agtrabaho ak. Di kay madanagan. Taka na yun nagtuti agawid tunggal sweldo. Si kangarod ti makam mo anak ko. Noan niya ti amom apagsaya atam iso ti aramidem.
Di ka madanagan ka ni Junjun. Da kami kan ni tatang mo ti makaam mo ang mga iwan iti anak mo. Ay, amo minsan, makalakak man kang ka. Ha? Hindi kastoy, a klase ti trabaho tayo. Maalam pa lang mo ti agrosaryo, kan agnubena. Kan regular pa yan ti panakimismisam. Iti kasta a klase ti trabaho tayo. Panagkunam ka di kat denggan na kapay ti Diyos. Mamati ak adumdum ngag ti Diyos kadag iti napasnag ako mararag kenkwana. Ah? Ada ngamin dua akid daw ko kenkwana insan. Sige, panawan ka pa'y dito ya. Amangan no maladawak iti misa. Sapay umuna a biyernes ti bulan ita. Ay sige, inay-nayon naklatan ka iti prayers mo ha. Agan nanad ka insan. Miss, at titipan nyo. Ay, saanan? Okay aklaan. Nalinis day ta. Kalablabak laeng. Sige, awate mo. Kat punasan mo na kita luwam. Agyaman ka. Kanayon ka di mo ta makimismisa ditoy. Labak to to'y panyom Sakto matlaang isubli, inton umayak manan makimisa. Okay laeng. Wen, kanayon nagtitisimbahan. Agsakit nga mintina, isungay karkararag ko. Asapay ko mataging bagay. Si Kangay, anya mo ti dawat mo no kararag mo. Ha? Ay, ibagak to ninton masungbatan dagiti kararag ko. Sige, panawan kan dito ay katagyaman akmanan. Oh, adto'y ti panyom. Femia. Femia gayam tinagan ko. Jessie mo tinagan ko. Talaga mo't nga isubling pay lang agdardaras ka kadi. Awisan ka kumaamapan mangan. Basta libre ma. Ha? Day talaga yan. Sure. Manoabulan mo din nga gararamakin ka. Napudnuak na ken ka Abay, di na ka di pa isungbatan. Jessie, di nakpayamam mo. Amangan no maamuam to ti puddo a kinatao kat di kanton agpakita a pulos. Ay etan ka, Femia. Uraan niya ka na sino ka pa'y. Awatek. Kasta ti ginapudno, ti panagahet ko ken ka. Sika ti babae nginararapap kung itatag iti altar. May saak a GRO iti may sa bar. Agduduma lalaki ti katable ko iti rinabi. Ada anak ko. Katjak amo no asino ti amana. Ita, ibagaman kanyak. Siyak kadipay ti babae akayat mo nga idatag iti altar. No ibagak nga wen, Femia. Kalukwan day ta, Jessie. Awan nagbaliw iti marikrik na ken ka. Ikalay sa ka. Siyak ti tumakder nga ama ti anak mo. Basta panawam lang ti trabaho. Ha? Pudno ti bagbagak, Femia. Jessie, panunutam ko mapay ana imbagdag iti ibagbagam. Awan ang tirumba nga panunutag pa'y. Ay eten ka, Femia. Sika ti babae kayat ko amakadin na aging gatong palbiag. Pasensya ka ba lang, ha? Basit lang ti balay. Lote nga minti inununak a ginatang, malipod nagtrabaho ak. Sakto ininot a pinatakdiran ti balay. Anya ka ti Jessie. Okay lang, mat. Nalawakit din daytoy Adda pa'y arubayan na. Kat no makahayayam tupay ni Junjun ni Jeruar. Jessie? Agyaman ak unay, ha? Itian niya? Ngamin, inayat nak itinapudno.
Sala ang asyak. No di kat karaman ti anak ko. Malagip mo pa'y kadi ti damag mo idi. No anya ti ikarakararag ko. Mabalin ko ka din ama-amuan? Dua ti kid daw. Wano kararag ko idi. Umo na. Sapay ko mata mapakawanak iti kasya klase ti trabaho. Panagriknak ngamin kat narugit ako na ya klasin ti babae. May kadwa. Sapay ko mata makasara kak iti lalaki ang mangayat kan mga klon kanyak. Kat si kaday ta, Jessie. Iso apagyaman ako na iti Diyos. Ngamin, sinong batan na dagiti kararag ko. Dito ti pamanaknek. Anayat unay ti Diyos kadag iti pinalsuana. Wen, Jessie. Pudno unay dayta. Ay eten ka unay-unay, Femia. Kat no manlugot ka, agkalisatan adagos. Ay ayatan ka mat unay-unay, Jessie. Kat ulitak man ang tiagyaman kan ka. Kalpasan ti sumagmamano abulan, nagkalaysa kami kani Jessie. Makunak ang naragsak ti binukal mi a pamilya. Kat ita adamat tendwa nga anak mi. Di na inparik na asabalikin kwa na ti anak ko. Patas ti panangipatag na kadagiti talo nga anak mi. Nakasingsingpat nga asawa kan ama ni Jessie. Banag apagyamyamanak una iti Diyos. Gaputa iso ti inted na anagbalin nga asawa kan ama dagiti anak ko. Daytoy man ti padas ko adyak tupulos malipatan. Kat sapay kuma ta nakaibati ak iti adal kadagiti padak adumdumngeg. Toy pagayam mo, Femia. Ken ka pagayam, Femia. Pudno unay anaayat ti Diyos. Sinungbatan na dagiti kararag mo. Pudno unay nga awan basol tayo adi nakabailan apakawanan. No pudno kan si papakumbaba tayo adumawat iti pamakawan kenkwana, ipaay na ti tunggal dawat tayo kenkwana. Iso adi tayo nga rod maawanan iti namnama. Kanayon tayo latta ako mararag ken agtalek kenkwana. Alakastan pagayam, Femia. Kat pagyamanak unay tiing kapanagsurat, dito'y programa tayo alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdangag.